Yesus Kristus nang tuwi lo panahon kita nagladuro hama kita sa tubuhan dapat tutubunay ya mga proseso jalankan dulu abis lonceng langsung masuk proseso itu lah untuk membangun
Iganuk bulan Desember, marlas roha dohita mamestaun ari hatu tuhu Tuhan Yesus naro tu portibion. Walgani holongna naso tarasami, mangalihon ngolu dihita halak pardosa marhite panubusionna. Jakom maibana gabesi palua di bagasan ngolum. Ria mahita pasahaton pujian, dohot pelean, holan tu ibana. Tang holan di bulan Desemberon, alai saleleng mangulu hita. Di jalur wanami do Yesus Kristus nang tubui lau paluang kita. Maras ni roha mahita lihat hatu kunai. Dongan saha porsiaun sadarion Sabtu 25 Desember 2020 sada. Dongan saha porsiau di sadok portibion mames tahun hatu tubuni Tuhan Yesus Kristus. Natal ima pesta ha porsiau ni halak Kristen. Ala dilehod debata anak na Tuhan Yesus Kristus laho manobus sude dosata. Kami parhalado hakai peserpong jongjong di jolon ni salohut ruas hakai peserpong pasahaton. Selamat hari Natal sayang gia maasini rohani debata dohot anak na Yesus Kristus dohot todi porbadia madongani hamu saluhutna. Selamat hari Natal. Tongon tadalas ni rohata di pesta Natalon, marsi jalangan mahita di ganup ruas, namar minggu di bagas tabe, dohot marsi jalangan namaste, patuduhot tudongata sahudulan namar minggu di bagasan garejaon. Selamat hari Natal. Di suarahon pesta Natal sadariodo tuhita marhite topik nama dok Yesus hipalua portibion. Alani dang tagamon mabiar behita. Alai mangolu mahita di bagasan las niroha godang. Las niroha godang do dibuat Tuhan Yesus tuhita. Persawian di sandok pangsoi. Idok bahay na roha mi sadarion. Manopot bagas joroon. Lau mamuji dohot pasangapon debata para sirohai. Atong alas sanotama sadarion inabal gani asi dohot holong nirohani debata marhite na tubu si paluay di hasyanganon pahin haluaon dohot hangoluan na saleleng ni leleng na dihita atong yan na saroha tahamlatehom madengkan basana na sumurungi tapuji maimbana maret de mahita bukwe de nomor 5 sada dok 2 lasma roham. Hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi parbadia na tu mopa langit dohot tanoon, amen. Dungi gabe daging mahatai, dalam maringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangapon na, tongon hasangapon ni anak sasada nasian amai, kok asini roha dohot hatutuon, haleluya.
Ale Tuhan debata aman nami na di banua gijang madok maliate do hami tuho. Ala ni godang ni asidot holong ni roham di hami. Ay di basa-basaon hodo anakmu nasa sadai tu hami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite ibana sian dosa dohot hamatean salileng nilileng na. Upang ido hami tuho. Tai sodangi marohanami na holomi marhite-hite to di perbadiai. Aku pni tai parohai mahami. Asa huboto hami madok moliate tuho. Asa tarapulus itu tu rohanami di hagogotan. Doh di pangujunan. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tulmahamu. Tapuji matuhata marhite ede. Buku ede 50 pita sada nunga jupang muse ari pestai. Katangi homa patin ide bata di hari pesta Natal parjolo sadarion imana tersurat di Lukas 2 ayat 10b. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamu. Parsaulian ni sadok bangsoi. Ima sahatna. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai paruhoi mahami, mamawon mahumbar tupatikmi. Amin. Tapuji Mose Tuhata, buku ede nomor 50 tolu, sada 2, di Bethlehem do Tubu. Tatopoti ma dosata tua dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan. Para siroha mida hamina dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi.
di bagasan hajahato dohami tubuh, jaladang adong haporsiao di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimpil sian akka dalammu, masai godang do pangalasion nami di patikmu. Alayung ingot mahami ale Tuhan, ala didenggan ni basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami, tay ingot mahami hobartu asini roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Tongonodo pakaholong ni debata di Portubion, pola do anak na nasasay di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hanguluan na salileng nileleng na di ibana, asa ngapo ma di debata na di gijang. Amen. Kudul maham. Tapuji matuhata, bukwede nomor 50 sia sada o Yesus ki hupuji ho. Tabege mahata ni debata turpuk epistel di ari pesta Natal parjulus sadarion. Ima natar surat di buku ni parunirang Yesaya 62 ayat 6 sahatu ayat 12. Nunga hudokon tu atas patikmu ale Jerusalem, aka parjaga manipat ari manipat borngin, totong dang olo sip nasida. Hamu ale aka napasingoton Sion tu Jehovah, unang tung marpasadian hamu. Ibana pe unang tung marpasadian loas hamu, paiman mahot Yerusalem, jalan-jalan marbarita di tanoon. Nunga pola maruari Jehovah tu siamunna, dohot tu tangan ni hagogoonna, nasotu pabele honoku, emem panganon ni akka musum, jalan nasotu pabe inumon ni halak sileban tua anggurmu, naung hinangalutonmu.
ikon laos halak na penguhon mangaton emei, uhud mamuji Jehovah. Jalaos halak na mancatarhon manginum tuak angguri di akal laman ni habadiauku. Ruar mahamu sian akka harbangan, saipa hornop hamu dalan dibangsoi, paletes hamu dalan balobungi, paduru hamu akka batu, patiding hamu ma partonggol ni tonga-tonga ni akka bangso. Idama ngapola merting Jehovah rodi ujung ni tanaon, pabuah hamu matu Sion. Idama nungaro hatuomi, idama ihut ibana doana, jala malosona di jolona. Jadi guaron ni halak manasida bangso nabadia akan napinalua ni Jehovah, jala hotar guar nahina holongan, huta naso sita dikonoton be, ido sahatna. Martua doakan natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Puji matu hata, buku de nomor 2 sada di Natal na parjului. Jong ma. Tidakon maha porsiau tai, dongon na hina tidakon ni dong atas saha porsiau di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugur na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana dituduhon di si Maria, naga begabian satu di porbadia andorok suabubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman di silatus nama terpajang doibana di hau pinor silang natua tuban tur. Namulak mangulu di hari patuduhon nama naik ke surgo lau hutul sesiamuni debata Jehovah amanai pargoguna suhatu dosani disimai bana pai mamulak sokututanon manguhumi halak na mangulu dot namate. Au porsia di ton di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panila Kristen akan nabadia, doh disasan di dosa, doh dihatai namandok, mulak mangulusu daging di halak naung mate, doh dihanguluan na soras. Amin. Kudul mahamu. Bagi matikting di Estata Sadarion. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat madohoti parmingguon pesta Natal hatu tubuni Tuhata Yesus Kristus na parjolo,
dohot selamat mangihutton ibadah di gereja dohot di bagas tabe Tuhat tama natoktong mamasuk-masuk hita sudena. Tikting dohot sunggul-sunggul di parminggota pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus na parjolo tanggal 25 Desember 2020 sada. Parjolo parpunguata ima parmingguan pesta parningotan ni hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus na parjolo. Topik ni parpunguata ima Yesus sipalua portibion na paduahon. Pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus na parjolo. A. Di hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sadaon, tapatupado parmingguon pesta hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus na parjodo. Jadwal parmingguon ima songon na ditoruon. Na parjolo, parmingguon pesta Natal parjolo pukul 8 Marhata Indonesia diuduti tu na marulaun na badia. Na paduahon, parmingguan pesta Natal parjolo pukul 10.30 Marhata Batak diuduti tu na marulaun na badia. Na patuluhon parmingguan pesta Natal parjolo pukul 10.30 Marhata Indonesia diuduti tu na marulaun na badia. B. Di hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada, patu pauneriata do pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus na paduahon. Jadwal parmingguan songononma. Sada, parmingguan pesta Natal paduahon pukul 8 Marhata Indonesia. 2. Parmingguan pesta Natal paduahon pukul 10.30 Marhata Batak, laos dipatupado padidion na badia tu pitu halak yanakon ni huriatta. Na patuluhon, parmingguan pesta perayaan parningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus di HKBP Serpong. Parmingguan pesta dohot perayaan Natal di HKBP Serpong patu paunuriatta do di hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada pukul 10.30 WIB. Pinangido ma tusude kategorial patu begehon edde puji-pujian di pesta Natali. Na paupaton Pakobasion marulaun nabadia di bagas ni ruas ni huria. Patu paun ni huriatta do marulaun nabadia tu ruas ni huriatta na makasi holisa tu akka ruas ni huriatta na naing madohoti marulaun nabadia di bagas nabe di pasuratom madirina marhite situawik manang situa selnabe. Na palimahon, tautan Google Form pendaftaran kebaktian tahun baru. Pendaftaran nama dohoti kebaktian tahun baru 2022, patupaon marhite Google Form, torop ni peserta nama dohoti kebaktiani, mangihutton protokol kesehatan tutoropna 350 halak. Jadwal pembagian tautan Google Form taidama ditikting Minggu tanggal 10 Desember 2020 sada nasalpu. Napaonopon pinangido matuhita saluhutna molodung sidung ibadah anon pitor tatinggalhon ma kompleks gerejaon alana adong dope ibadah pukul 10.30. Songonima sunggul-sunggul
dihita sadarion martangiang mahita. Ale Tuhan debata namar habangsa di Banua Gijang, puji-pujian dohot hasangapon mardongan maulia tema hupasatami tujulum, di siala asini roham nama dongani hami, ubaina sahatami tuingananon, lau mamuji pasangapoko ale Tuhan huhut marlas niroha. Di hari Natal nabadiaon, huyungotami sude dengan dibasam di ngolunami. Jala mauliate ma Tuhan, di panogunugum dohot pangarautim di hami, di bagasan nasa tahun bolonon. Mace balgado asine roham tuhami jolma pardosaon, imana dilehokko anakmu nasa sadai tu portibion, lau manobus hami akka pardosaon. Asima roham dihami, saidohot mahami, napuna haluaon na binoan ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale debata pardenggan basa, jala sikhokopami, hodo diboto hodo Tuhan, ragam ni parukilon di bagasan parngulun nami sigano pari, ima ditikyot na toktong dope negara namion di bagasan pandemi COVID-19 mengalami bencana alam, gempa dohot banjir. Mace gudang masyarakat na terpapar jala khawatir, alani Tuhan pargugui jala parbisuhi ma Presiden nami Amang Joko Widodo dohot sude jajaranna, asa di bagasan las niroha, di bahan nasida akal langkah-langkah na denggan, lau mengatasi pandemi COVID-19 dohot bencana alami. Songsonganima nang pimpinan nami, pimpinan ni Huria HKBP OPI, Pendeta Dr. Robinson butar-butar rap dohot sude jajaranna, asa di bagasan dame hagugo ondolos niroha, lahu mabuan hami ruas ni huriam, asa toktong di bagasan pos niroha, di bagasako ale Tuhan, jala manangahape namasa di ngolunami, asa marhaporusat tuho hami ale Tuhan. Ale Tuhan Jehovah pardenggan basa, jala sihokopami, di bagasan tikyon, di bagasan tangyang nami, buanon nami Tuhan, ruas ni HKBP Serpong, asa pasu-pasu nasida, suang songoni nang akkana di bagasan parsahiton, lean hamamalum ni sahit, suang songoni las niroha namanoktong nang pedibagasan parsahiton nasida. Buanon nami toktong ruas mi Tuhan, na mungkin sebagian nasida maninggal hon serpongon, lau madapoton inganan na maragami, lau malas niroha, marningot di ari hatutubumi, asimaroham dinasida, pasu-pasu ma pardalanan dinasida ale Tuhan, jala loas ma muse nasida, mulak tu inganan namion, di bagasan las niroha haipason nasyakoi ale Tuhan. Ale amang pardenggan basa, songonido toktong neng buanon nami tuho ale Tuhan, saluhutna dongan nami naso saha porsiao dohot tami, lean dinasida Tuhan dame las niroha nasyakoi, jala padau ma hosom dohot jat niroha, sian rohani nasida asabui hami masih haholongan, di bagasan sadai bingkai negara kesatuan Republik Indonesia ale Tuhan. Satu kinai naing begion nami ma barita nauli, na naing pasahaton ni naposom amang pendeta Hotma Pasaribu. Lehon ma Tuhan bisuk nasyakoi marhite to di perbadiami, asa di bagasan gugu nasyakoi amang pendeta nami lau mamaritahon barita nauli i. Suang songoni mahami Tuhan, akka ruasmu nama bege, loas sami marlas niroha, asa boy hu okuho kami di ngolunami, jala boy hu ulaho kami i, asa tok-tok kami marlas niroha, marpos niroha di bagasakko. On matangiang nahusob baho kami, di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala si pangoluhami,
mauliate matuhad diho. Amen. Pasangak ma debata marhite ede kupe de nomor 10 ay sada pasangak ma. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti ate dohot pikiran munabi di bagasan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Oras ma dita saluna. Selamat hari Natal ma dita saluna. Berita nauli di pesta Natal tadi sadarion atani debata na tersurat di Evangelium ni Lukas bidu 2 ayat sada sahat rodi ayat pitu. Tubuh Tuhan Yesus jala tersunat. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gomgomanna. Pamilangon parjolo mai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nazaret nakok tuluat Judea. Tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem. Ala sian poparan jala margani si Daud ibana. Pasurato dirina rap dohot si Maria orwan nai naung gabe-gabean.
Jadi dina di sini nasida go maari ni hanguluanna, ditubuhon ma anak buha bajuna, di borhosma, dipeakon ma tubagasan panggagatan, ala suadong inganan na asing di parmianan nasida. Ima sahatna. Puriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus, adong do manang piga-piga hal na so tarsirang sian Natal. Ya. Bahkan lalu hal itu menjadi identik dengan Natal. Natal tidak lengkap, Natal tidak sempurna tanpanya. Aka ahamai akan so tarsirang sian Natali adong manang napiga. Antara lain na parjulo gaba-gaba, pohon Natal. Pasti Natal identik dengan pohon Natal. Di semua gereja pasti ada pohon Natal. Di Bagastabe pasti ada pohon Natal. Bahkan di mall, di jalan ada pohon Natal. Asal masuk bulan Desember itu jongjong ma pohon Natal. Napaduahon lagu Natal. Olan masuk bulan Desember itu terbigima edde Natal, lagu-lagu Natal. Jalamolo di patupa pesta perayaan Natal, ikon adong do edde sonang ni bornginai. Kaya madong niuluhon sada acara Natal, ditiki mangka pagala lilin, dang sonang ni bornginai yeddehon, alai o holy night. Ulinai borngin na badia naninay. Selesai ibadah Roma sada ama ay say hira na somar Natal do hilalaba bornginonin na. Ay so yeddeho sonang ni bornginay. Ikonadong do yedde yasa guarna Natal. Maka Natal identik dengan lagu Malam Kudus, sonang ni bornginay. Napatuluhon na hadope musaya kamanginang baju baru, apalagi molo pajojorhon. Dangi, molo mar Natal, pajojorhon, molo tungboy niyan baju baru mak. Apalagi molo ngai do nuansa merah do pakyot tada inna. Terpaksa karena suadong ngabi na merah, pajai tonon nama merah. Dangi, anak-anak mau pajojorhon pasti mintanya baju baru. Maka Natal identik dengan baju baru. Namangihut muse kue Natal. Kambang loyang. Ngadong kambang loyang di Jabung Wakamanginang. Kambang loyang, dope musaya kue Natal. Ya aneka kue Natal lah. Nastar, kastengel dan sebagainya. Molo dihitaan asing di kambang loyang, sasagun. Itadahamu do tahe sasagun? Ya, aka naong berumur 40 tahun tu gijang, manang 50 tahun tu gijang, mungkin itu ada dope ati diingot. Tapi mereka yang sudah lahir besar di sini mungkin gak kenal apa itu sasagun ya. Nanti ditanya bapak sama mamanya di rumah, apa itu sasagun. Namangihut musea hadope na identik tu Natal, Sinterklaas. Anggondak pola masa di gereja tahun ya. Sinterklaas atau Santa Claus. Di Bariban, di barat ini sangat identik. Begitu masuk bulan Desember, perayaan Natal, maka tidak bisa lepas dari Sinterklaas, Santa Claus, bagi-bagi hadiah Natal. Lapatan Natal tidak lengkap, tidak sempurna tanpa kehadiran itu tadi semua. HP, akamanginang, sasitong naholan pelengkap sabing doi. Pohon Natal, hiasan Natal, lilin Natal, baju baru, kue Natal, lagu Natal, itu semua hanya pelengkap. Ay di Natal na parjului, songon de tanaki, danga dong isudi. Dik-dik itu Tuhan Yesus danga dong gaba-gaba. Danga dong kue Natal, apalagi baju baru, kebang loyang, danga dong di Bethlehem. Itu semua hanya pelengkap. Hiasan. Alai justru akka ido
Jut gabe identik. Kita akan berusaha melengkapi semua itu, pelengkap-pelengkap itu demi memeriahkan Natal. Sapeolo sipata justru pelengkapi dona rumikot, uram-uram mai dona rumikot, anggoi kaunai dang isi. Dang disi Tuhan Yesus. Karena kita disibukkan dengan hal-hal itu tadi. Atong bolosongoni amanginang ada lapatan ni Natal. Makna Natal itu apa? Natal sendiri dari bahasa Latin ya, Natal kita mungkin sering dengar dies natalis. Nah, perguruan-perguruan tinggi biasanya selalu melaksanakan dies natalis. Dies natalis, Natal itu kelahiran. Hari kelahiran. Bahasa Portugis juga memakai kata Natal untuk kelahiran. Jadi Natal adalah hari kelahiran. Itu artinya Natal. Di Hita Sonari secara umum Natal adalah tanggal merah, hari libur. Itu secara umum. Di Hita Kristen secara khusus Natal adalah perayaan. Natal adalah pesta. Almanak ni HKBP madok sadarion pesta parjolo, parningotan di hari hatutubu ni Tuhan Yesus, pesta. Marsogot tanggal 26 Desember didok pesta paduahon, parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Maka bagi kita sekarang Natal adalah pesta, perayaan. Tapi apa arti Natal yang pertama bagi Yesus yang kita rayakan itu? Ahado maknani Natal di Tuhan Yesus natubui. Namun akamanginang makna Natal bagi Tuhan Yesus adalah tidak ada tempat. Itu makna Natal. Dangadong inganan. Jalaido namasa di parsorang ni Tuhan Yesus. Ido namasa di Natal na parjului. Dangadong inganan parmianan nasida. Tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Alanido ubain nagabe tubuh Tuhan Yesus di barani pinahan. Di panggagatan. Di palungan. Apa itu palungan? Ada panggagatan. Narohaku mungkin sebagian besar kita dakya dopera mamereng namar goar panggagatan palungan yang asli, yang sebenarnya. Ya. Panggagatan ima tempat makanan. Tempat makanan hewan biru-biru, hoda, lobu, halode. Jadi bolo panggagatan unang tabayak ko namanginang tempat makanan pinahan lobu na dihitani daw. Beda, sangat berbeda. Molo parmanganan ni pinahan lobu na dihitani amanginang tonu doi kan, basah itu kan. Basah itu. Alai molo panggagatan na di Bethlehem, na di Turpuk Jami taon, makanannya adalah rumput-rumputan, rumput kering terutama. Karena itu dia tidak basah, kering. Alai tukpe kering, tukpe mahiyang, goar nama panggagatan. Berarti inganan ni pinahan, tempat hewan. Dan juga jangan bayangkan ini seperti kandang yang kita bayangkan di Indonesia. Molo didok dison kandang, molo kandang hadang, kan tertutup doi ya dari bambu atau dari kawat ya, kawat gitu. Lalu ada pintunya kecil untuk hewan masuk ke dalamnya. Alai molo inganan ni biru-biru, nah di Turpukon itu tempat yang terbuka. Dia ada temboknya memang, ada dindingnya tapi kira-kira mungkin 2 meter begitu ya atau 1,5 meter, lalu ke atas dia terbuka. Tapi lalu kemudian di atas ada atapnya. Jala adong do pitu na jadi amanginang songon kamar doi.
kamar yang terbuka setengah ke atas dan ada pintunya. Ido ubaina dido Yohanes padi di Yohanes dido Tuhan Yesus di Yohanes 10. Taringot tu parmahan nadinggan dido Tuhan Yesus songonon. Manangise nasobongot sian pitu lao tu barani biru-biru nama jakit siadalan na asing lao bongot panak kodoi jala pamangus. Alai na bongot sian pitui ido si parmahan biru-birui. Jadi jelas, makin jelas gambarannya ya. Dia ada temboknya keliling, ada pintunya. Parmahan na tikos, parmahan na burju, masuk melalui pintu. Alai yang go panako majaki doi mana sian tembok nakir. Alai tong mamuse. Goar nama panggagatan inganan ni pahap-pahanan, itu pasti bukan tempat yang bersih. Itu pasti bukan tempat yang higienis, apalagi untuk bayi yang baru lahir. Jala uap ni pengaboy tabayakon pasti uap pinahan. Alai disima si Maria melahirkan. Disima Tuhan Yesus sorang, ala dangadong inganan. Tidak ada tempat buat mereka. Heado hamu amanginang tu penjara, manang tu lembaga pemasyarakatan, LP. Paru inganan ni parjahat na di penjara dan apalah songoni. Ya, saudara-saudara yang pernah berkunjung ke lembaga pemasyarakatan atau penjara. Kamar tempat tidur penjahat kelas kakap sekalipun yang paling jahat, dan apalah sunguni. Alai inganan parsorang ni Tuhan Yesus di bara ni pinahan, di inganan ni pinahan. Alai amanginang ternyata ini menjadi gambaran peran Tuhan Yesus selanjutnya. Kelahiran Tuhan Yesus menjadi gambaran dari peran yang Tuhan Yesus lakukan di dunia ini. Yesus seorang di inganan ni biru-biru jala ternyata ibana do anak ni biru-birui. Nasineati. Ido na nido ni si Yohanes ditiki naing tardidi Tuhan Yesus di Yohanes 1 ayat 20 sia. Odo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Lihatlah anak domba Allah yang menghapus dosa dunia. Anak domba Allah itu lahir di kandang domba. Bukan kebetulan, ternyata Tuhan memang merencanakannya demikian. Di bangsa Yahudi ganup taon ikon patu paun nasida do ritual manesa dosa, Yom Kippur namanya, ya. Ima marhite na maneat biru-biru anak ni biru-biru dungi mudar ni biru-biru ima simbol manesa dosa ni bangsa Israel. Alai dihita nuaing dang rikok be. Dang rikok be dihita pola sehalisa tahun ni kosiaton anak ni biru-biru lau manesa dosata. Tuhan Yesus ma gabe biru-birui. Nasineat marhite tersilang ibana di Golgota. Mudar naima nagabe manesa dosata. Jala ima anon nata ingot jala nata patupa marhite anggur dohot roti di ulaun nabadia sadarion. Peristiwa kelahiran Yesus ternyata sangat sederhana dan sangat memprihatinkan. Inna rohaku terlubi dia kaina pasti tidak ada ibu, tidak ada ina yang mau melahirkan anaknya seperti yang dialami oleh Maria. Ate, kainang. Kalau bisa harus lahir di rumah sakit lah ya. Kalau bisa rumah sakit yang bagus, yang mewah, kelas 1, apalagi mau lo anak pertama. Kalau bisa
tren ninna nuaing asa unang hacit di hilala Caesar mate ninna itu tahe. Unang apala hacit inna Caesar lah biar cepat prosesnya. Dan kalau anak pertama laki-laki pula, wah luar biasa sambutannya halak batak mai. Roma kahula-hula mamoholi, maresehesek. Makan-makan, melek-melekan. Dan kita apalagi molo dihitaan, dak kolam melek-melehan, majaha do tongak kama ate. Ditiki nama moholi manang maresehese khusus. Dibagi makue manang lapek tuak kadak dana. Inna. Lapatanna ala rodonganna dak dana. Teman baru. Itu maknanya. Alai molo parsorang ni Tuhan Yesus marhite turpukon. Balak holan nasidana tuludo diinganan ni pinahani. Hanya mereka bertiga, Yusuf, Maria, dan bayi Tuhan Yesus. Tanga dong disiopung ni Tuhan Yesus roh. Natoras ni si Maria, manang natoras ni si Joseph. Danga dong di si naboruna, manang natulangna, manang inaktuana, romat dongani. Bidan pe, manang si baso pe danga dong. Berarti asli Yusuf yang membantu proses kelahiran itu. Luar biasa. Tapi hitak kama belum tentu ati. Tapa saat do tu bidan, tapa pos doro hatta, ba masuk inata tu ruangan melahirkan pai mahok kita luar. Yusuf, tangan Yusuf ternyata yang membantu proses kelahiran itu. Coba jo akka amang, tabayakot jo. Bapak-bapak yang terhormat, coba kita bayangkan, kita posisikan posisi kita pada posisi Yusuf. Seperti yang terjadi pada saat itu. Bohado hulaning pakilalatta. Bingung, canggung, apalagi nasoi surat dora di Bibeli, apalagi mungkin adong dora sanga terlintas di rohani si Joseph. Ay so anakku, ay bohado terjadi niyo. Ini bukan anakku ini. Begitu Yusuf tahu gabe-gabean si Maria naing doi sirak ko ni mana kan? Dan kita itu kan? Sanga do naing sirak ko ni mana si Maria orwan nai. Dung iboto himana ay ngagabi-gabi akape. Bah, aib ini apa kira-kira yang ada di dalam perasaannya ketika itu dia membantu proses kelahiran dari istrinya, tapi bukan anaknya. Dalam arti bukan buah benih dari dia. Alai sudinai akamanginang ada di dalam skenario Allah. Skenario Tuhan. Dan semua itu terjadi hanya satu alasannya. Hanya satu dasarnya. Ahamai? Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Olani dua alasan. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal. Yang lahir di kandang domba itu supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Luar biasa. Memprihatinkan proses kelahiran itu, tapi indah luar biasa. Karena kasihnya yang besar, Allah yang maha tinggi, maha besar, maha kudus, merendahkan dirinya. Turun ke dunia menjadi manusia sama, sarupa dohot tita. Adong obukna, dua si malolongna, dua si pareonna, sada pamanganna, dua tanganna, dua pakna, sarupa persis. Hola dua do bidana. Ahamai. Na parjolo dia dikandung daripada Roh Kudus. Ngapa duahon? Dia tidak berdosa. Molohita, pardosa dohita.
tapi selebihnya benar-benar sama dengan kita menjadi manusia. Dan untuk itulah maka ia datang untuk mengampuni dosa-dosa kita. Natal yang pertama terjadi di tempat yang sangat tidak layak, di tempat yang sangat rendah. Ditiki si Joseph manasai maos manuktuhi akapitu ni penginapan, alay danga dong nanggosa da penginapan ni, danga dong inganan na boy parmianan na sida. Semua pintu seolah tertutup buat Yesus. Tidak ada tempat buat mereka. Bila pada peristiwa menjelang kelahiran Yesus, Yusuflah yang mengetuk pintu, nanti di kitab Wahyu, Yesuslah yang mengetuk pintu. Di Wahyu 3 ayat 20 dikatakan, lihat, aku berdiri di muka pintu dan mengetuk. Jikalau ada orang yang mendengar suaraku dan membukakan pintu, aku akan masuk mendapatkannya dan aku akan makan bersama-sama dengan dia dan dia bersama-sama dengan aku. Ida mana jongjong doau di jolo ni pitui manuktuhi, ia adong na manangihon suaraku dohot mangukap pitui, bongot maau tu ibana, mangan maau rap dohot ibana, jala ibana rap dohotau. Jala di Natal sadarion dang si Joseph na manuktuhi pitu niaka penginapan. Sadarion Tuhan Yesus roh. Jongjong di jolo ni pitu manuktuhi rohat tabiya kamangina. Adong do na manangiho suarana. Adong do na mangukap pitu ni rohana. Manang sibuk do hita di pernak-pernik Natal nakin. Di bagas tabe saya dong do inganan khusus. Saya yakin kita semua pasti menyiapkan tempat khusus untuk pohon Natal setiap Natal. Selesai Natal kita simpan pohon Natal itu dan hiasan-hiasan itu di tempat khusus juga. Saya taparade do kita spesial. Kapanlah kita pasang pohon Natal ya? Besoklah, minggu depan lah, siap-siap lah ya. Kita siap-siap. Kita persiapkan itu sedemikian rupa dengan matang. Di bagas tabe saya dong do inganan ni kue Natal. Kembang loyang dan yang lain-lain. Si panganon na tabu. Saya dong do kita mangaluluya kanarikot di Natal. Saya dong do kita pajaiton baju manang na seragam, manuhor baju Natal. Saya dong do kita merapot panitia tiap minggu kalau perlu tiap hari mempersiapkan segala sesuatu untuk Natal. Alai adong do Tuhan Yesus di sini, itu pertanyaan yang perlu kita jawab. So tunggabe lupa hita di situ huni Natali. So tunggabe lalap hita para deho nakapernak pernik Natal untuk kemeriahan Natal HP Tuhan isa diri daktarida. Mana Tuhan Yesus? Pohon Natalnya sudah ada, hiasannya sudah ada, kuenya sudah ada, baju barunya sudah ada. Mana Tuhan Yesus? Sadarion roh Tuhan Yesus jongjong di joluni pitu manuktuhi pitu ni rohat tabi. Tinggil do si pareot takamanginang tarbege do suara nai. Manang olo do alani repok na mula-ulau di jabu gabedang tarbege suara di tamu na manuktuhi pitu ati. Manang olo do atau emak nano anak ati na majalo sumbangan dorai paling-paling orang minta sumbangan itu udah biarin lah. Tang nanggui bereng. Adong halak na manuktuhi pa ina atau emak kana promosi doi ka per 3-3.
Manang pandemi nuaeng. Dang saya martamue iba di masa pandemi dah. Kan harus jaga jarak, masih PPKM, harus menghindari kerumunan. Jadi mohon maaf, karena pandemi kami tidak terima tamu. Ido hulaning dohonotta moloro Tuhan Yesus manuktuhi bagas ni rohatta. Di Natal debata ro tuatu portibion gabe jolma di bagasan Yesus Kristus si paluai. Atong songonet de tanakit do naung taed de honakin. Buku de nomor 605. Las maroham tuhat taro gumonggom sa sudi. Ukap roham jakon rajam. Mared dema sudi. Amin. Martang yang mahita. Mauliate dot puji-pujian matuhan di sobahon rohanami todupanmu nunga di patu begihon hohatam nabadia tutung atongan nami di namarlas ni roha hami mamestahon hari hatutu bumi sadarion ali Tuhan. Ali to di porbadia saya jari hami pargugui patau hami li Tuhan asa tau hami makanguluhon dohok mangulahon hatami di bagasan ngulu nami. Olo tutuali Tuhan, alani las ni rohanami, alani semangat nami, dinalau manomu-nomu hari pesta, dinamarningot hami di hari hatutu bumi. Tunggudang do tutuali Tuhan si paradion nami. Tunggudang do tutuali Tuhan nahu patu pahami, pataridahon las ni rohanami. Beragam cara. Alai tutu say paingot hami ali Tuhan, unang tutulalap hami holad dibna para di honaka pernak pernik dohotakka nasing na melengkapi pada balas roha dohot kesemarakan di pesta Natal. Alai yang gosit tuhuna ali Tuhan hodo naikon hodo naikon mian di bagasan roha nami be ali Tuhan. Tubuh jalamian ho di bagasan roha nami be. Di tonga-tongani rumah tangga, di tonga-tongani keluarga, di tonga-tongani huriami. Hodo ali Tuhan si paluai, hodo nahu pesta ho kami. Alani ali Tuhan saya pargogoi hami, ramoti hami, unang holan sekedar pesta manang kewajiban, manang hasomalan sabing ali Tuhan di nama mestahon hari hatutu bumi hami. Alai mian mahotok tong ali Tuhan, dada holan di sadarion, alai ro di saliling ni pardalanan ni ngulu nami. Dongani ramoti hami togu-togu hami ali Tuhan di ngulu namion. Ramoti jala pasu-pasu masude ruas ni huriam di HKBP Serpong. Mulai siya nakaposo-poso, danak remaja na magudang na matua sahat ro diak na lanjut usia. Pamalu maka namar sahit pargugoy akan nagali apuli akan namar sakali Tuhan. Ang gia toktong mian dame dohot las ni roha Natal ibagasan roha nami be. Atong saya si maroham dihami mauliate madiho mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songonta danilas ni rohatta tapasahat ma piliatta tu debata jalata puji matu hatta marhiti bukwede 537b ayat sada sahat rodi ayat tulu.
Tonarita pasonang marohata sa masuk kita tu ulaon na badia. Marede mahita sian bukuede 152 ayat sada. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di Banua Gijang. Asi maroham, topot mahami na punguon, adorang hupangak kami yang non parpadanan na badiai, lehon matod di porbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangolu di hami, asa postitutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargogoy mahami masuadahod diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului, taitaiti rohanami asa lam malungun hami tu Banua Gijang, asa say masihol hami paimaymahon haroroni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hamu akan na pinarhamaul ni debata, itasakap donwaing mangaton parpadanan na badiai. Dibaheni tatibang majumolo manang natau hita marulaon na badia, asa unang honauhum manangise sian hitaon. Ay holan na udu roha jala na manolsoli rohana ala ni pabahenan na soture, jala na manopoti dosana, jala na porsea dihasesani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido akan natau mangaton parpadanan na badiai. Alaya kana dohot marulaon na badia, unang bedioloi sibolis, unang bedi dati mardosa. Tung padau hamuma rohamuna siani, tung gotapok kamuma hosom dohot late ni roha, alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mula mangolu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiai. Dibaheni tatakasi majolo rohat tabe, alusi hamuma na husukutonot tuhamu jongjong mahamu. Di parhatutu rohamdo halak pardosa dohosian hatutubum dohot ala ni pangalausim di pati ni debata, molo di parhatutu rohamdo dok maolo. Namarsa doroham ala ni dosami, jala dipangi doroham naing malua ho nuaing siad dosam,
molo songoni roham do ma olo. Di parhatutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate jala mula mangolu humokop ho mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham do ma olo. Naolo doho manggota ponsian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni naolo doho mardinggan dohot hala na mangarsahi ho. Jala naolo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham sisaon ni debata sude dosam. Molo songoni roham do ma olo. Atong tapau bema rohatta jala tatopoti masude dosatta. Ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot hulau si hami patikmu. Tama doho nauhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balos sonommu tu hami hobar tu pabahenan nami i. Alai ala ni godang niasi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehonmu humokop hami. Alanido bain nahum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masude dosa nami. Jala selehon matot di porbadia itu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanoon dope hami. Amen. Atong hamuak ka na manopoti dosa muna jala na mauwas dia sini rohani debata. Say sahat matuhamu na hinaporsian muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudo matuhamu. Pos marohamuna. Nung sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guarni debata ama. Dohot anak dohot todi porbadia. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tangaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, te sama dosa nami songon panisanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot haguguon, ro di hasangapon saliling nililing na. Amen. Kudul mahamu, marede mahita sian bukwede 150 tulu. Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiai. Buat Tuhan Yesus, sabu-sabu terjadi, dok mau ya, boleh
Kalau hamuma jalapangan na lagi kudoi dan baik kamu bahen par si damangan buat mata minuman dok mau jabe dok ya kalau hamuma hamuma ya minuman ada baru mau karbu baik saya baik kamu bahen par atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata.
hidup sabuna. Imam mengaramoti jalan pahon rohamuna mangkapursiai ibada. Asa dihabung-habung buatna suara Ulang mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamuma jala inupamuma siani. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, nani usia untuk jala pamatian, hamuma jala pangan. bain hasisan hidup sabuna. Nani lefon Ima mangaramu di jala pahon on rohamuna makapur siai Amin. asa di kampung Yesus Kristus, jalo hamuma jala ibu Asia Yesus Kristus, dan kudoi na Yesus baik hasisan hidup kamuna. Ima mangaramo di jala pahotong hamuna mangcamot siya ibada. Asa di hamuna kuduan na surasuga. Amin.
Jalo hamuma jala inu pamuma siani. Udar budoina ni usehon tu hamatean bad asisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makkaporsiai ibana. Asa dihamu hamuluan nasola sudah. Amin. Mula mamu baga sabda. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inu pamuma siani. Udar muduina ni usehot tu hamatian baik asisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makkaporsiai ibana. Asa dihamu hamuluan nasola sudah. Amin. Mula mamu baga sabda. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inu pamuma siani. Udar mudoina ni usehot hamatean baik asisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton hamuna makkaporsiai ibana. Asa dihamu hamuluan nasola sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inu pamuma siani. Udar mudoina ni usehot tu hamatean baik asisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makkaporsiai ibana. Asa dihamu hamuluan nasola sudah. Amin. Amin. Mula mamu baga sabda. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inu pamuma siani. Udar budoina ni usehot tu hamatean baik asisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makkaporsiai ibana. Asa dihamu hamuluan nasola sudah. Amin. Mula mamu baga sabda. Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inu pamuma siani. Udar mudoina ni usehot hamatean baik asisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makkaporsiai ibana. Asa dihamu hamuluan nasola sudah. Amin. Asa dihamuna hamuluan nasola sudah. Amin. Mula mamu baga sabda. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma jala inu pamuma siani. Udar mudoina ni usehot tu hamatean baik asisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makkaporsiai ibana. Asa dihamu hamuluan nasola sudah.
Amin. Nasora sudah. Amin. Bila mahamu di bagasan dalam. Didong Tuhan ta Yesus Kristus. Dok hata Yesus Jalo Kristus. hamuma jalai pamu masiani. Jalapangan mak. Daging kudoi. Doi nani usehot tu hamatean. Bain hasisan di dosa muna. Lima mengaramo jala pahaman nama kamusiai ibana. Asa dihamu hamu buanda sora sudah. Amin. Yesus Kristus. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamuma jala Jalo induk pamu hamuma masiani. jalapangan mak. Dagi Budar kudoi. udoi nani usehot Nani tu lehon tu hamatean bain hamatean, hasisan ni umukop dosa hamu. muna. Ima nama ngaramoti. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsiai ibana. kaporsiai ibana. Asa dihamuna. Asa di hanguluan, hanguluan na sora Nasora sudah. Amin. Amin. Mula mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo Didok hamuma Tuhan ta Yesus jala Kristus. pamuma siani. Jalo hamuma Budar jalapangan. udoi nani usehot tu hamatean bain hasisan ni dosa Nani muna. lehon tu hamatean, umukop hamu. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsiai ibana. Asa di hanguluan na sora sudah. Amin. Amin. Bila mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamuma jala induk pamu masiani. Udar hudui nani usehot tu hamatean bain hasisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsiai ibana. Asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Amin. Di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamuma jala induk pamuma siani. Yesus Kristus. Udar udoi nani usehot tu hamatean bain hasisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsiai ibana. Asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Mula mahamu di bagasan dami.
Hatta Yesus Kristus, jalo Doktu hamuma Hatta Yesus jala inu Kristus. pamuma siani, Jala hamuma jala pangan. udar hudoina ni use hotu hamatean, bain hasisani du hamuna. Ima mangaramoti jala pahoton hamuna makkaporsiai ibana. Sadi hamu hamuan na rasuda. Hamuluan Amin. nasorasuda. Amin. Mula mahamu di bagasan dami. Didok tu hatta Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inu pamuma siadi, mudar hudoina ni usehot tu hamatean bain hasisan ni dosa Lagi muna. kudoi. Nanilehon tu Ima hamadean. mangaramoti jala pahoton rohamuna makkaporsiai ibana, Jala pahoton rohamuna sa di hamu makaporsiai. hanguluan na sora suda. Asa di hamuna. Amin. Hanguluan nasorasuda. Mula mahamu di bagasan dami. Didok tu hatta Yesus Kristus, jalo hamuma jala inu pamuma siani, Jala hamuma jala udar hudoina ni usehot tu hamatean bain hasisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makkaporsiai ibana, asa di hamu hanguluan na sora suda. Amin. Mula mahamu di bagasan dami. Didok tu hatta Yesus Kristus, jalo hamuma jala inu pamuma siani, udar hudoina ni usehot tu hamatean bain hasisan ni dosa muna. Rohamuna makkaporsiai ibana, asa di hamu hanguluan na sora suda. Amin. Amin. Mula mahamu di bagasan dami. Didok tu hatta Yesus Kristus, jalo hamuna jala inu pamuma siani, udar hudoina ni usehot tu hamatean bain hasisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makkaporsiai ibana, asa di hamu hanguluan na sora suda. Amin. Mula mahamu di bagasan dami. Didok tu hatta Yesus Kristus, jalo hamuma jala inu pamuma siani, mudar hudoina ni usehot tu hamatean bain hasisan ni dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makkaporsiai ibana, asa di hamu hanguluan na sora suda. Amin. Amin.
mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamuma, jala hidup pamuma siani, udar budoi nani useho tu hamatean, bahen hasisani dosa muda. Amang aramoto jala pahoton rohamuna, maka posia di mana. Asasi Tuhan Tuhan dan surga. siani jalo hamu ma jala pangan ma dagi udar kudoi kudoi nani usehot tu nani lihon hamatean tu hamatian bae humop hamu hasani dosa ima muna na mga ramoti ima mangaramoti jala jala pahoton pahoton rohamuna rohamuna maka porsiai porsiai ibana
asa dihamuna hamuluan na sorasuda. Amin. Mula mahamu di bagasan damo. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamuma jala hidup kamu Kristiani. Jalo hamuna Lain hasisani dosa Rimma hita jongjong. Martangiang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jalanasa rohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jalaunang tung halupa hodenggan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehod do tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibait tuhita hobar tu dosata. Jala dang dibalosot tuhita na hobar tu hajahatotta. Tongona sini rohani amama tuakaya nakonna doa sini rohani Tuhan debata diakka namak kabiari ibana. Nung ngatakas di patuduhod debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata, olat nion rodi saliling ni lilingna. Amin. Marede hita sian buku ede 500 ayat 3.
suarahon hatani tu hatta do sadario tu hita pabua di bagasan panggagatat do Jesus na tubui di borhos jala di peakon ala suadong inganan na asing di parmianan na sida di patuduhoni do haserepon ni rohana mamukka sian hatu tubuna Hasangapon ma di dibata na dikinjang, dame ma di tanoon, dia kajolma halomuani. nunga tu butuhani nang di bagasan rohatta ganup taborhos maibana di bagasan rohatta be ibana mana patauhon dohok mangalehon gogo dihita laho mangadopi nasa rumang ni parnguluon nasipata ikon mamolus galubang ni portibion. Hasangapon ma di dibata na dikinjang, dame ma di tanoon, dia kajolma halomuani. Dada hola dingolu portibion padonganion ni debata dihita. Alai marhite hatutubu ni Jesus dilehod do dihita haluaon sian gonggoman ni dosa dohot hamatean. Mabaik kita bolas mamongoti hanguluan na saliling ni liling na. Alani gok puji-pujian marohatta tu ibana naung tubui lao pasangapon ibana ganupari maredde hita buku edde 50 ayat 4. Tatangiakon ma piliata martangiang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata na manoktong naso marmula naso marpasohotan. Pupuji hami maho ala saud sude tahim naung sinakapmu adorang sumarujahat do pehasianganon. Dang tarabat siboli sakapmu, dang sudat tahim nabadiay di baed dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Dibaheni mauliate marohanami tuho ala naung saud sakapmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami, asa malua hami sian dosa, hamatean dohot sian uhum.
jala masohot hami mangulahon dosa. Onpe saya si maroham dihami, togihon mahami tu anakmu, say bay mahami gabe siluam tu ibana, asa upa ni halojaon na hami, ala natinaon na berniti, dohot hangaluton humokop hami, asa ibana napuna hami, jala hami napuna ibana. Say sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaonmu dohot haroroni anakmu gabe jolma, lao panguluhon hami pardusa. Say sungguli ma akapar halado di huriam, mamaritahon barita nauli tu saluhut hala, naung patar hasangaponmu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Say lehon mapit tu naukap tu hala si pelebeugu dohot tu parugamo na asing, asaro na sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajai masaluhut raja dohot kasuruanna, asa diboto nasida naung dilehoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililingna. Selehon gogo tuakan na dibagasan pangujunan, apuli akan na marsak, palua akan na targugut. Say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni hala ala ni goarmu. Say dongani jala pasu-pasu hami sude akan na magodang rodi dakdanak, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaur honma damena tutodim. Selamat Natal Madita Saluna. Selamat Natal.
Halo, selamat siang Amang Inang. Supaya kita bersiap-siap untuk kembali karena sekarang ini sudah jam 13 kurang 5. Karena teman-teman kita yang jam kebaktian berikutnya jam 13 akan segera masuk. Jadi supaya meninggalkan tempat dan parkir dikosongkan. Kami minta dengan mohon sangat kepada semua jemaat. Kepada semua jemaat kami mintakan perhatian kepada jemaat yang kebaktian jam 10.30 supaya meninggalkan tempat karena ruang ibadah akan digunakan untuk jam 13 dan mohon parkir segera dikosongkan.